Iya. Pangka toje tu to massempajang, tabe. Iya. Nasengai metta ladde ki massempajang. Sikua-kuanna je, sipeddi-peddita je, Ustaz. Oh, meloki ka sogi massempajang. Melomi sogi na meloki massempajang. Iya ko meloki sogi Sitti, ajjamaki. Iya. Tania sempajangnge pasogi tau tania. Tapi insya Allah barakkana sempajangnge napabbarakkai sininna jama-jamatta Puang Allah Taala. Akhirnya mancaji kita sogi. Iya. Tabe, tabe, tabe. Nasengai ittata naji massempajang sikua-kuanna ji pakkalina pekkogi carana, assempajangngi de to ikhlas, iya naonnangi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, masya Allah, la yadzuqul khaira illallah. Bismillah, masya Allah, la yusriku su'a illallah. Bismillah, masya Allah, ma kana fa min ni'matin min Allah. Bismillah, masya Allah, la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minas salihin wa syakirin. Walhamdulillahi rabbil. Ibu-ibu sehat? Sehat-sehat mana muki? Alhamdulillah. Namu degaga duit bunda ya koto sehat, alhamdulillah. Daripada maega duit na to malasa. Kira-kira kegai tapilei? Degaga duit tapi to sehat daripada mega duit na to malasa, kenra tapilei? Iya tu makanja Ustaz mega duit na to sehat, alhamdulillah. Selessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkai hadir. Yang pertama yang saya harus sampaikan tabe bunda, setelah pelaksanaan pilkada, semuanya sudah berlalu, aja kinangka to sisala-sala si. Di. Beda pendapat, beda pandangan, beda pilihan, itu biasa dalam demokrasi. Tapi setelah itu, mari menjalin silaturahmi. Aja kinangka to sisala-sala purani. La yadkhulul jannah qati'ur rahim. Tidak akan masuk surga, kata Rasulullah, mereka yang memutuskan tali silaturahmi. Iyaro yasengnge memutuskan tali silaturahmi, sibombe-bombe. Niga engka bombe'na monri? Oh, detto gaga. Oh ya, alhamdulillah. Ini yang pertama, yang kedua tabe bunda. Uragammaki biasa mala serangan pajar. Ibu, detto gaga biasa pura mana serangan pajar? Alhamdulillah. Iya, jamaah tasbih de gaga. Iya. Tapi jangan sampai cakkalupaki natalai. Tapi tassempajang tobakang memang ni sebelum nale taro-tarona Puang Allah Taala. Iya, sempajang tobaki, Pak Ibu. Iyaro purai mala, purai toi mala. Tassempajang tobakang iya ko lisuki matu, massempajang tobani okko bolata. Di. Bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan mengucapkan kalimat Alhamdulillahi Rabbil. Siare-are eganna silessureng selletta tu saliweng pae. Iyalengngi adisingeng okko Puang Allah Ta'ala, tapi de iyalengngi kesempatan okko Puang Allah Ta'ala. Sebaliknya, betapa banyak saudara-saudara kita yang ada di luar sana diberikan kesehatan oleh Allah, tapi tidak diberikan kesempatan oleh Allah. Sengaja saya kasih bahasa Indonesia Sebab saya pernah baca di channelnya Pappasang Agama itu, makkeda, apa itu artinya? Mabbasa Ogi rekeng na melo to kasi nangkalinga. Iya, makanya saya sengaja terjemahkan sedikit-sedikit. Sebaliknya, siare-are eganna silessureng selletta yalengngi kesempatan okko Puang Allah Ta'ala. Tapi de yalengngi kesehatan okko Puang Allah Ta'ala. Betapa banyak saudara kita diberikan kesempatan oleh Allah, tapi tidak diberikan kesehatan oleh Allah. Naulle kapang iye wenniewe engka okko rumah sakit kasi matinro. Atau mungkin saja malasa kasi okko bolana malam ini. Bersyukur kita, Pak Ibu, nalengngi adisingeng Puang Allah Ta'ala, nalettoki kesempatan Puang Allah Ta'ala, tapi tidak berhenti sampai di situ. Siare-are to eganna silessureng selletta tu saliweng, Pak, yalengngi kesehatan okko Puang Allah Ta'ala. Degaga ganggui. Sehat. Maraja taunna. Mega tatto'na. Diberikan kesehatan oleh Allah, diberikan kesempatan oleh Allah. Tapi siddi de yalengngi okko Puang Allah Ta'ala, nikmat nalekki Puang Allah Ta'ala iwennie, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Aga iyaro? Pammase pole ri Puang Allah Ta'ala, hidayah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi Pak Ibu, iyamitu namaringang ajeta tapajokka lo konroangnge, nasaba pammasena Puang Allah Ta'ala. Bennengngi tania pammasena Puang Allah Ta'ala, maga je namelo tapigau iya, Pak. Tapi karena hidayah nalengngi Puang Allah Ta'ala, iya, belata tu pole wi. Setiap edisi safari itu kita ikuti, itu karena ada hidayah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah yang kita syukuri, Pak Ibu, iyana tasukkuruki. ربنا لا تزغ قلوبنا. Puang, jangan Engkau sesatkan hati ini, ya Allah. Jangan Engkau tutup hati ini, ya Allah. Aja kasi tapakapiling-piling hatiku, Puang. بعد إذ هديتنا, setelah Engkau memberikan hidayah kepada kami, ya Allah. Mudah-mudahan, insya Allah, hidayahna Puang Allah Ta'ala nalekki iwenniwi, Pak Ibu, mannennungengngi sampai malaikal maut datang mencabut nyawa kita. Amin ya rabbal alamin. Iyana tuli tailau ko Puang Allah Ta'ala makkeda, "Puang, ringankan selalu langkah kaki kami untuk berjamaah, ya Allah. Ya Allah, ringankan selalu hati kami, ya Allah, untuk selalu hadir di acara safari-safari tasbih, ya Allah. Ya Allah, berikan kami selalu keinginan untuk bersedekah, berinfak." Ini yang selalu kita mohonkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engka hadir. Selanjutnya salawat nennia pappasalama lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim alaihi. Upakkulinga siki paimeng, Pak Ibu, narampe tu Nabitta makkeda al-bakhil. Iyatu tau masekke'e, aseng Nabitta, nangkalinga asekku iteppu na, ih, beppa natomi hana karembengi, de' nawassalawat. Oi, Bu. Oi, Bu. Yangkalinga asenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na de' to massalawa, makkeda Nabitta, iyanatu mattungka tau masekke itu. Iya. Jadi, appanna-appanna tangkalinga asenna Nabitta iteppu, keluargana Nabitta, salompena gi Nabitta, halakna Nabitta iteppu, tabe. Maka kita dianjurkan untuk selalu membasahi bibir ini bersalawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Aga jero alebbirenna salawat, Ustaz? Tabe. Sebelum lebih jauh, Pak Ibu, ternyata engka eppa malaika mangolo ko Puang Allah Ta'ala. Empat malaikat ini mangolo ko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tabe. Engka eppa malaika mangolo ko Nabitta. Keempat malaikat ini berjanji di hadapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama yang menghadap kepada baginda Rasul adalah malaikat Jibril. Aga naseng malaikat Jibril, "Surona Allah Ta'ala, ya Rasulullah. Barang siapa di antara umatmu yang bersalawat kepadamu, ya Rasulullah." Akka siaga Jibril? Akka 10 mua. Makkedai malaikat Jibril, "Cukup dia bersalawat kepadamu, ya Rasulullah, 10 kali dalam sehari semalam, Majjancika ko yolota ya Rasulullah. Saya akan menunggu dia nanti di jembatan Siratal Mustaqim. Meloka katenniwi limanna iyatu umma'ta ya Rasulullah untuk melewati titian Siratal Mustaqim itu. Kal barqil khatif, bagaikan kilat yang menyambar, pak, sudah sampai. Magi? Nasibawakki malaikat Jibrilu tekkaiwi jembatanna Siratal Mustaqim. Ini yang pertama. Jadi tabe, akka 10-mi naillau malaikat Jibril massalawaki lao ri Nabitta. Siesso siwenni, insyaallah natajanaki okko birinna jembatanna Siratal Mustaqim, nasibawangngi tekkaiwi iyaro jembatanna. Ini yang pertama. Yang kedua, malaikat yang mangoloe lokko ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam iyanaritu malaikat Mikail. Apa kata malaikat Mikail? Ya Rasul, barang siapa di antara umatmu berselawat kepadamu. Berapa kali malaikat Mikail? Cukup dia berselawat, cukup massalawat lokko ridi e surona Puang Allah Ta'ala. Akka 10 mua siesso siwenni. Masya Allah, de'na mega. Apa kata malaikat Mikail? Nanti biyaumil qiyamah di padang mahsyar, satu jengkal di atas kepala matahari itu terhadap umatmu ya Rasulullah. Semua akan merasakan kehausan. Bennengngi weddingngi nainung waena tasi'e, cappui waena tasi'e nainung, de'pa nassau dekkana ummata ya Rasulullah. Tabayangkan, Pak. Kata malaikat Mikail, namutoha gare tainung waena tasi'e, cappui waena tasi'e, de'pa napaja dekkana ummata ya Rasulullah. Tapi insya Allah, iyako engka mui tuli massalawa lokko ridi akka 10 mua siesso siwenni, maka saya yang akan membawakan air Al-Kausarmu ya Rasulullah. Segelas air Al-Kausar saya berikan kepada umatmu yang selalu bersalawat itu. Insya Allah, siteggo minum, maka kita tidak akan merasakan kehausan sampai selesainya hari penghisaban itu. Alhamdulillah. Sallallahu ala, sallallahu alaihi, sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sekali lagi. Sallallahu, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala, sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah. Malaikat yang ketiga yang menghadap kepada baginda Rasulullah adalah malaikat Israfil. Apa kata malaikat Israfil, "Ya Rasul, eh surona Allah Ta'ala, saya duduk di depanmu ya Rasulullah, berjanji di depanmu ya Rasulullah. Barang siapa di antara umatmu bersalawat kepadamu ya Rasulullah 10 kali dalam sehari semalam." Akka 10 mi. Saya berjanji ya Rasulullah, bagi umatmu yang selalu bersalawat itu, saya akan bersujud di hadapan Allah. De wakkai ulukku ya Rasulullah, saya akan memohonkan ampun umatmu yang selalu bersalawat itu. Saya tidak akan mengangkat kepalaku ya Rasulullah sebelum Allah mengampunkan segala dosa-dosanya. Alhamdulillah. Masya Allah. Cukup 10 kali dalam sehari semalam, Pak. Tuli massalawaki lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malaikat Israfil berjanji di hadapan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Saya tidak akan mengangkat kepalaku," kata malaikat Israfil, "sebelum yaddampengiwi sininna dosa-dosana ummatta ya Rasulullah." Kemudian yang terakhir, malaikat yang menghadap kepada baginda Rasulullah, yakni malaikat maut Israel. Apa kata malaikat maut? Eh surona Allah Ta'ala, seperti malaikat yang ketiga, saya juga berada di hadapanmu ya Rasul, berjanji di hadapanmu ya Rasulullah. Barang siapa di antara umatmu yang bersalawat kepadamu cukup 10 kali dalam sehari semalam. Akka 10 mua massalawa lokko ridi, ya Rasulullah. Majjancika ko yolota, saya akan mencabut nyawanya umatmu itu seperti mencabut ruhnya para nabi dan rasul Allah. Masya Allah. Silessureng malebbikku nennia tomatoa malebbikku engka hadir. Ustaz, kira-kira salawa aha gana? Iya mutu salawa biasa tapake, Pak Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Iya ko massempajang muki, Pak Ibu, lebbi ni. Iya. De'na cukup, lebbi ni. Nasaba magi? Massempajang sunnaki siare-are tu salawa tabaca. Pura siki massempajang sunna, massempajang parellu si sebelum melaksanakan sholat, sebelum bertakbir. Terkadang kita mengucapkan salawat. Ilalang sempajang itu lima salawat mutuki. Pura siki massempajang, astaghfirullah, Allahumma salli, selalu bersalawat. Melo siki millau doang, selalu bersalawat. Sebab kita yakin makkeda, de' naitarima siddie paddoangeng. Iya, parellawanna tanna Puang Allah Ta'ala, iya ko de' napaddioloi salawat lokko ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pura siki massempajang parellu tu massempajang ba'diyah si, di dalamnya banyak salawat, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi to sukkuru, insyaallah natajanaki malaika'e matti ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engka hadir. Selanjutnya, apa kata Allah? "Wa duribat alaihimudz dzillatu aina ma suqifu illa bihablim minallah wa hablim minan nas." Apa kata Allah? Mereka diliputi kehinaan di mana pun berada, kata Allah. Mereka hina, kata Allah. Ada dua kuncinya agar mereka tidak hina. Hablum minallah wa hablum minan. Perbaiki hubungan kita kepada Allah dan juga perbaiki hubungan kita kepada sesama manusia. Tabe, engka ji tu naseng tau naseng ni massempajang alena natama suruga, tabe belum tentu. Tasagamai makkada marajja nakilo massapari, marajja nakilo massempajang, kada tama na suruga, belum tentu. Betapa banyak orang yang kita cerita kejelekannya setelah melaksanakan sholat, Bunda. Ayo, Bu. Ayo, Bu. Berapa banyak orang yang kita cerita kejelekannya ketika kita sudah melaksanakan sholat? Berapa banyak tetangga-tetangga kita yang kita sakiti hatinya setelah melaksanakan sholat? Makanya, magi, wah, wah, seng melo kana selle macceramah. Naselangi ka Pak Usman. Ibu. Massempajang ki, massempajang. Tapi berapa banyak orang yang kita cerita kejelekannya? Iya. Nappa iya ku maccurita, oh, tania na limanna napake majjillo. Maga siki je, ya anu niga je. Timunna mani napa. Maga siki je, ya anu je. Niga. Biasa kaya millau doang ya ko mita ka makkunrai makkoro, Bunda. Iya, karawi. Aja nakasi tapalisu iyaro timunna, taro nakanna asap. Ila. Masya Allah. Artinya apa? Perbaiki hubungan kita kepada Allah dengan cara bagaimana? Dengan melaksanakan sholat. Tapi ingat, melaksanakan sholat belum cukup. Abu Ayyub bin Hisham tabe. Seorang ahli ibadah, Pak Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Kenal Abu Ayyub bin Hisham? Pak Ibu, kenal Abu Ayyub bin Hisham? Kenal. Abu Ayyub bin Hisham adalah seorang ahli ibadah. Iya ko massempajang mani sempajang tahajudnya luar biasa. Aja tu makkutana makkada sempajang parellunna, sempajang tahajudna lagi setiap malam. Ahli ibadah. Satu ketika moto massempajang penni, massempajang tahajud, tiba-tiba engka manaha tau tudang oko birinna bujunna, mappake baju putih. Makkutana Abu Ayyub bin Hisham, "Eh, niako je tu? Saya ini adalah malaikat yang diperintahkan oleh Allah. Weh, alhamdulillah. Terima kasih banyak ya Allah. Inilah buah dari sholat tahajud saya setiap malam. Engkau kirimkan malaikat ke rumahku ya Allah. Terima kasih. Naitai makkatenni bobbo, aga tu makkatenni nasaba bobbo. Inilah catatan hamba Allah yang setiap malam bangun melaksanakan sholat tahajud. Terjadi tabe, Pak Ibu, ya. Ternyata ada malaikat yang diciptakan oleh Allah. Setiap mereka yang bangun sholat tahajud, sholat malam, ada catatan satu malaikat yang akan diperhadapkan oleh Allah. Diberikan tugas oleh Allah. Catai atanna Puang Allah Ta'ala, iyaro moto'e massempajang tahajud setiap malam. Apa kata Abu Ayyub bin Hisham? Pasti ponnoni asekku okko tu. Nasappai, nasappai malaika'e, nasaba, "Weh, Ayub, de' igaga asemmu okko ewe." Aga? Tidakkah saya ini setiap malam bangun sholat tahajud? Aga memang je parellu mutunangka kokko ewe? Tidakkah saya ini adalah hamba Allah yang setiap malam bangun sholat tahajud? Kenapa tidak ada catatan namaku dalam bukumu itu? Maka de' gaga catatanmu. Apa kata malaikat ini? "Hei, Abu Ayub, inilah sehingga saya hadir di rumahmu. Iyane, nangka ka okko bolamu. Setiap meloka moki iya semmu, natahangi limakku Puang Allah Ta'ala. Malaikat, jangan engkau catat namanya Abu Ayyub bin Hisham itu. Aja mucatat asenna." Makanya Abu Ayyub magai, karo bali bolamu. Ternyata bali bolamu maittani malasa, de' nangka mucelle-cellengiwi. Karo bali bolamu e, de' gaga kasi nanre, tapi naiyakia de' nangka mubantui. Tabe, tabe, tabe. Oi, Bu. Oi, Bu. Ternyata ahli ibadah tidak menjamin kita bahwa Allah cinta kepada kita. Apa kata Allah? "Saya benci mereka yang hanya memperbaiki hubungannya kepadaku, tapi tidak memperbaiki hubungannya kepada manusia." Allah benci, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu. Itulah sehingga Allah mengatakan, "Duribat alaihimus zillatu aina ma suqifu illa bihablim minallah, bihablim minan nas." Bagus hubungan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Perbaiki juga hubunganta kepada sesama manusia. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Kaitannya dengan memperbaiki hubungan kepada Allah, tabihi. Oh, Ibu, aja tacarebeangi sempajangnge. Iya. Ustaz, tuli massempajang mokki je. Iya, tabi-tabi he, to mapparingerrang. Iya. Laksanakan sholat sesuai tepat dengan waktunya. Iya, ko tamani wattunna sempajangnge. Aja kita carebeangiwi ko tamani wattunna sempajangnge. Sebab ada janji Allah. Kata Rasulullah, barang siapa yang memelihara sholatnya di dunia, yang dimaksud dengan memelihara sholatnya adalah mereka yang sholat tepat pada waktunya. Barang siapa yang memelihara sholatnya di dunia, Allah yang akan pelihara hidupnya di dunia sampai hidupnya di akhirat. Oleh karenanya, tabe Pak Ibu, aja tacarebeangi, aja tapandang entengi, ya ko tamani wattunna sempajangnge, tinggalkanlah pekerjaan-pekerjaan dunia. Iya. Pangka toji tu tau moni ni masih radio ko masih gina seng, loro si. Itu tu makkoro, Bu. Oh. Itu tu makkoro. Moni radio untuk assara, assara si. Tania assara e masiga besti. Idi setengana mani 3 tu massempajang loro. Poleki botting tette 10 mopi na. Napakeni sedona. Iya. Tette 12 loi bottingnge, monimi radioe. Naseng, "Ai, maitta mupa je itu yattunna loroe." Bubari bottingnge, tette 2 mani lisu lo bolana, setengana 3 nampa massempajang loro. Monimi radio tette 3, assara si. Tabe, tabe. Bapak Ibu sidang jemaah yang dimuliakan Allah. Inilah salah satu cirinya orang yang tidak ikhlas melaksanakan sholat, kata para alim ulama kita. Iya. Ko tuli makkeda, ya anu si, mangribi si, issa si. Iya, makanya itu panritata, inilah salah satu cirinya orang yang tidak ikhlas melaksanakan sholat. Iya. Makanya tabe aja tacarebeangi sempajangnge, Bunda. Di. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Ustaz, aga toje Ustaz maittani je massempajang Ustaz, sikua-kuanna je pakkalinoangngi we. Iya, pangka toje tu to massempajang, tabe. Iya. Nasengai metta ladde ki massempajang. Sikua-kuanna ji, sipeddi-peddita ji, Ustaz. Oh, meloki ka sogi massempajang. Melomi sogi na meloki massempajang. Iya ko meloki sogi Sitti, ajjamaki. Iya. Tania sempajangnge pasogi tau tania. Tapi insya Allah barakka'na sempajangnge napabbarakkai sininna jama-jamatta Puang Allah Ta'ala. Akhirnya mancaji kita sogi. Iya. Tabe, tabe, tabe. Naseng, ittata naji massempajang sikua-kuanna ji pakkalena pekkogi carana, assempajangngi de to ikhlas, iya naonnangi. Iya, assarasi, lorosi. Massempajang siadanna, sappa sidui laleng sempajangnge. Iya, pangka toje Tuhan sempajang, sappa dui. Allahu Akbar. Bismillah. Allah. Massappa dui. Iya mana napaja, nasappa dui na mabbara sallam ni, "Assalamualaikum." Wah, engka je pale yawana sadelle. Iya. Wajar ketika sholat tidak memberikan cahaya dalam kehidupan kita. Kenapa? Tidak dilaksanakan secara tenang. Massempajang siadanna pada ko nairi anging, wuh, cenne. Tenangi. Wajar ketika sholat tidak memberikan cahaya dalam kehidupan kita, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Makanya, perbaiki hubungan kita kepada Allah dengan jalan bagaimana? Yang pertama adalah dengan jalan melaksanakan sholat. Yang kedua adalah dengan jalan memperbanyak membaca ayat suci Al-Quranul Karim. Sebab kata para ulama kita, iyako engka tau mangaji, maka dia diberikan kesempatan oleh Allah untuk berdialog langsung kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Ibu, biasa mana mungkin mangaji? Oh, iya. Kemana moga Korang ko boleh? Alhamdulillah. Iya. Kenroi tataro. Oh iya, iya, iya. Biasa toji tu engka lamari lala. Biasa toji engka tu Korangi lala lamari. Iya, iya pa namassu ko ramalangi ko sutoi. Iya, biasa paritang mapi appunna passu si makkeda engka he Korangi. Paritang mani appunna namassu iyaro Korang. Iya, iya. Insya Allah, barang siapa yang selalu membaca ayat suci Al-Quranul Karim, ternyata kata kuburan, Pak Ibu. Apa kata kuburan? Ana baitul wahdah. Saya ini adalah tempat kesendirian. Kata kubur, sebelum engkau meninggal dunia, passadia memang ni rangemmu. Siapkan sahabatmu yang akan menemanimu nanti di alam kubur. Siapa yang dimaksud oleh kuburan itu? Iksiru min qiraatil Quran. Mereka yang banyak membaca ayat suci Al-Quranul. Ternyata ayat-ayat yang kita baca ini, Bunda, Pak, insya Allah, itulah yang akan menemani kita nanti di alam barzakh. Makanya bersyukurlah kita yang selalu membaca Al-Quranul Karim. Iya. Ustaz, aga toje iro ko nappaki melo, nappaki je melo mannia baca Quran, Ustaz, isi mangale-ngaleta je. Di? Ayo, Bu. Iya. Iya pale ko de tolle patemmai Quran lalenna siasso ya, Bunda. Sijusu tona siasso. Iya, padi. Oh, Pak. Oh, Pak. Oh, matinro ni Bapak. Iya, ko de tolle patemmai Quran lalenna siasso, siddi tona jusu. Iya. Iya, ko de tolle siddi geso, silampa tona. Iya. Iya pale ko de tolle baca silampa, setengah halaman tona. Iya pale ko de tolle baca setengah halaman, setengah galung tona. Iya pale ko de tolle mopa, Pak, apa toje sicakkaru-karu duta ji. Iya. Nappaki je melo mannia baca Quran simangale-ngaleta. Engka si Qurangnge katanya, Ustaz. Ih. Iya pale ko de tolle baca setengah galung, sibarisi tona, Pak. Iya pale ko de tolle baca sibarisi, siddi tona aya siesso. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman. Tinroni. Siddina aya siesso. Iya ko nalemmopi Puang Allah Ta'ala umuru siuleng berarti 30 aya. Ih, coba. Daripada de sisa gaga. Baja pasti tasambungi, yarega iya tona ro tapakkoli-koli, Ar-Rahman, Ar-Rahman, matinro-tinrota. Iya. Olo tu ko engka daripada degaga. Ternyata ayat yang kita baca, insya Allah, itulah yang akan menjadi teman nanti ketika kita berada di alam barzah. Oke? Oh, tamani? Oh, iya. Oh, otomatis di. Oh, iya, de' naulle yuno itu biasa masola gare. Iya. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi, perbaiki hubungan kita kepada Allah, juga perbaiki hubungan kita kepada sesama manusia. Aja ki nengka to sisala-sala mabbali bola, apalagi kita berkeluarga muda, para jamaah semua. Kita ini semua bersaudara, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Tapi aja ki nengka to sisala-sala, jangan pernah kita putuskan tali silaturahmi. Insya Allah kita akan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, saya kira inilah yang saya sampaikan intinya, ya. Nalemopi adisingeng Puang Allah Ta'ala, nalemopi kesempatan Puang Allah Ta'ala, manfaatkan nikmat yang Allah berikan ini. Iyamitu nayasengngi isukkuruki pabberena Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu, narampe to panritata, yang dimaksud dengan bersyukur atas nikmat Allah adalah, tabe, ipakkiguna iyaro pabberena Puang Allah Ta'ala, jamai untuk semakin mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pakkulingi, iyamitu nayasengngi sukkuruki pabberena Puang Allah Ta'ala, iyako engkaki pake iyaro pabberena Puang Allah Ta'ala, dijadikan sebagai sarana untuk semakin mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nalengngi dalle Puang Allah Ta'ala, yelliangngi galung, tapancaji wero galungnge, akan semakin mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nalengngi dalle Puang Allah Ta'ala, yelliangngi bola, jadikan rumah itu sebagai wadah, tempat untuk semakin mendekatkan diri kepada Allah. Iya, itulah yang dimaksud dengan mensyukuri nikmat Allah. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir, mohon maaf saya tidak bisa sholat Isya di tempat ini, insya Allah, karena iya, engka acara takziah okko Kabupaten Pinrang. Saya kira inilah saya sampaikan, mudah-mudahan sininna jama-jamatta napabarakkai Puang Allah Ta'ala. Insya Allah, mudah-mudahan kita semua yang hadir ini, iya namancaji paraga-raga, iya, perjalanan, setiap perjalanan tasbih kita ini, inilah yang menjadi sebab nanti insya Allah ketika malakal maut datang mencabut nyawa kita, kita semua ini meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Mudah-mudahan kita semua di akhir hayat kita ini mampu mengucapkan kalimat thayyibah, la ilaha illallah. Amin ya Allah, amin ya Rahman, amin, amin ya Rabbal alamin. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.